Kreatif, kembali lagi bersama Kak Z. Jadi gini, hari ini itu kita membahas tentang komunitas yang super spesial. Dan hari ini juga aku kedatangan tamu yang gak kalah spesialnya nih, yaitu Jojo dari Digital Essence. Halo semuanya. Jo, boleh dong perkenalin diri sedikit dan tentang YouTube channelnya Jojo nih di Digital Essence. Oh, boleh dong. Jadi sebenarnya kita mau bahas soal keyboard. Tapi kalau kita ngomongin soal YouTube channel, sebenarnya gue itu nge-review very viral yang bisa dipakai. Kayak misalkan Katza kan suka streaming ya, itu kan perlu alat perangnya, gitu kan kayak keyboard, mouse, atau headset. Jadi kebanyakan YouTube channel gue ini terakhir ini lagi nge-review soal barang-barang yang berhubungan dengan aksesoris seperti itu. Oh, oke. Jadi termasuk dengan si para keyboard ini nih? Betul, karena selain review itu, gue juga banyak belajar dengan masuk ke komunitas dan banyak kenal orang-orang baru. Oh, oke. Menarik, saudara-saudara. Berarti kita kan mau bahas soal keyboard nih ya. Jo, boleh ceritain juga nggak sih? Maksudnya komunitas keyboard ini komunitas apa sih? Kok kayaknya kayak nggak umum gitu loh maksudnya. Jadi sebenarnya kalau kita ngomong soal komunitas keyboard, itu banyak orang yang mungkin bingung kayak kenapa harus punya satu hobi keyboard gitu. Karena sebenarnya keyboard itu yang suka dimiliki sama orang itu adalah keyboard mechanical. Mungkin kayak kalau Kasa sendiri kayak di rumah mungkin pasti pakainya kalau nggak salah membrane ya gitu. Oh, iya kayaknya. Kalau membrane itu jadi kalau misalkan membrane itu biasanya dia di bawah keycapnya masih menggunakan karet. Sedangkan kalau misalkan mechanical keyboard yang biasa kita jadi pembahasan di komunitas itu biasa menggunakan ada satu mechanical switch namanya. Jadi kayak ada satu bendanya gitu yang punya aktuasi mechanical dan biasa bisa memberikan rasa yang berbeda. Ada yang berisik kayak clicky atau ada yang mungkin rasanya tuh agak halus kayak linear. Jadi mereka punya banyak jenis switch. Oh, oke. Sebelum kita membahas soal switch dan segala macam nih, nanti kita cobain nih ya, boleh nih, boleh kan kita otak-atik sedikit. Boleh. Sebenarnya tuh ada historical aspeknya nggak sih dari si keyboard ini? Sebenarnya kalau kita ngomong soal keyboard, mechanical keyboard tuh udah ada bahkan dari tahun 90-an. Oke. Cuman komunitas mechanical keyboard khususnya custom itu baru mulai muncul tuh kurang lebih sekitar 2006. Jadi ini ceritanya anekdotal ya, sebenarnya bukan fakta, tapi kemarin sempat gali-gali sama komunitas. Itu kalau nggak salah tuh Korea yang pertama kali menggali-gali soal custom keyboard ini. Oke. Nah, tapi kalau kita ngomongin soal bukan custom, tapi mechanical keyboard komunitas di Indonesia itu mulai muncul di Kaskus sekitar tahun 2013. Oh, jadi ini specifically mulai start di Indonesia nih mulai. Betul. Jadi ada satu akun gitu, kalau nggak salah yang namanya Craig Serra, itu ada sama Tabi juga yang ngemulai pertama kali threadnya di Kaskus. Oke. Habis itu nggak lama ada beberapa mulai muncul gitu kan, udah mulai beberapa kumpulan. Akhirnya ada yang bikin grup Facebooknya di Facebook pada tahun akhir 2013. Dan dari situlah sampai sekarang grup itu biasanya kita pakai untuk sharing keyboard, sharing info keyboard baru atau review-review kecil. Dan sekarang komunitasnya sudah jadi besar banget. Oke. Berarti kalau dikatakan sama skalanya di Indonesia nih, sama bedanya sama yang skala internasional tuh masih kayak gimana sih maksudnya? Kalau nggak salah dihitung ya, itu secara global komunitas keyboard market tuh bisa ditotal sampai sekitar 900.000. Tapi kalau kita ngomong soal Indonesia sendiri, sekarang grup Facebooknya aja ukurannya sudah 46.000. Oh, gede ya? Gede ya, jadi ternyata nggak terlalu kecil di Indonesia itu. Bahkan ada beberapa komunitas meetup kalau misalkan datang, itu kan kadang-kadang suka ada orang dari luar datang ke meetup Indonesia. Mereka banyak komentar, ternyata orang Indonesia tuh suka keyboard banyak sekali ya. Gitu. Itu bahkan sampai muncul dari beberapa mulut member komunitas luar yang datang ke sini untuk kayak mau lihat lah kalau meetup Indonesia kayak gimana. Oh, oke. Nah, kalau misalkan kalian nih ada kayak gathering dan segala macamnya, itu tuh ada kayak Discord group juga kah? Atau kalian biasanya tuh kumpulnya gimana? Nah, tadi yang seperti gue bilang, kan grup pertamanya itu dibuat dari Facebook dan biasanya itu jadi tempat sentral kita untuk ngobrol. Tapi dari sejak saat itu kita juga branch out ke Discord dan untuk branch out meeting offline-nya itu biasanya tiap tahun kalau nggak ada pandemi kayak gini, kita suka ngadain regional meetup. Jadi biasanya kalau kayak di Jakarta pasti tiap tahun ada meetup. Terus kalau misalkan mungkin yang di luar
luar Jabodetabek biasanya yang kecil-kecil suka bikin mini meetup sendiri, di Bali suka bikin sendiri, di Surabaya suka bikin sendiri gitu. Nah, tapi untuk ngakalinnya di pandemi ini kadang-kadang kita juga menggunakan Discord untuk bikin kayak semacam online meeting. Jadi kayak ngobrol terus mungkin bahas topik yang lagi sering ditanya terus di forum Facebook. Dan kita bikin topik-topik yang sekiranya bisa lebih menarik lah. Oke. Nah, Jo, kita boleh nih bahas perbedaannya yang mulai nih ke fokus-fokusnya. Kan tadi yang katanya yang biasanya aku pakai itu, guys, kalian mau lihat yang biasanya aku pakai? Ini aku tunjukin ya. Diangkat, diangkat. Yang ini bukan? Yang ini bukan? Iya, betul yang ini. Yang ini bukan. Nah, ini. Ini dia, guys. Ini barangnya. Ini lebih tepatnya adalah Logitech K120 yang suka dipakai kaca kalau buat streaming. Betul. Nah, ini yang biasa kita sebut dengan membrane keyboard gitu. Jadi membrane keyboard ini memang didesain untuk value oriented sebenarnya. Dan istilahnya bedanya sama mechanical adalah dia dalamnya ini adalah sebenarnya dom karet di bawahnya ini. Oke. Gitu. Sedangkan kalau misalkan ini contohnya nih ada switch tester. Kalau switch tester ini bisa jadi kan agak transparan kan. Dia tuh ada kayak mekaniknya gitu, bisa coba diklik deh. Yang ini. Betul. Oh. Beda ya kayak. Nah, itu yang menarik dari mechanical switch karena sekarang itu di switch yang modern itu pilihan switchnya banyak. Contohnya ini aja switch yang bisa dikasih dari Cherry. Tapi sekarang ada brand-brand yang bisa ngasih pilihan lebih banyak kayak Gateron, Motemu. Bahkan kalau kita main ke ranah-ranah yang mungkin brand yang nggak dikenal, itu namanya tuh banyak banget. Oh, oke. Yang paling umum brandnya? Biasa kalau yang paling umum tuh orang bisa cari dari Cherry atau dari Gateron, ya kan. Terus abis itu kalau yang pasang juga ada Motemu juga. Oke. Wah, keren banget nih, guys. Ini kalian bisa lihat nih. Hanya dengan ini, jadi kayak ini kita bisa coba tes. Ini yang tengah ini bedanya apa sih? Nah, kalau yang tengah ini biasanya kalau kita main custom, itu ada tiket yang bisa dibikin kayak semacam art gitu. Biasa kita sebut dengan artisan tiket. Oh. Jadi artisan tiket itu biasa suka dibikin sama orang di molding macam kayak bikin pot gitu. Oke. Jadi biasanya mereka pakai resin. Nah, kalau yang ini agak spesial karena mereka pakai teknik 3D print. Jadi mereka udah print dari awal, habis itu warnanya jadi mungkin dasar kayak abu-abu gitu. Habis itu baru sama mereka dicat satu-satu pakai tangan. Jadi kerjain satu-satu nih. Yes. Jadi artisan tiket itu biasanya jumlahnya limited karena dikerjakan manual pakai tangan satu-satu. Oke, katakanlah gue pengen nih. Betul. Kalau gue pengen nge-custom bentuk tertentu, desainnya apa segala macam, apakah bisa diserahkan sama orang tersebut gitu? Tergantung. Jadi biasanya artisnya itu udah punya desain tertentu yang dia keluarkan, habis itu dia menawarkan orang untuk beli. Kalau misalkan kita mau request desain tertentu, itu bisa disebut sebagai commission. Jadi harus ada kolaborasi sama artis desainnya dan harganya itu nggak ada punya patokan. Karena kan istilahnya kalau desainer punya harga sendiri ya kita tinggal mau apa enggak gitu. Betul. Ya kita appreciate art juga lah. Betul. Ya kan. Dan berapa lama kalau misalnya satu tiket ini? Biasanya prosesnya mereka bisa ngerjain antara 1 sampai 3 bulan. Tapi itu pun biasanya mereka udah ngerjain itu udah punya proses resinnya atau 3D-nya udah biasanya setengah jadi. Oke. Jadi biasa waktu mereka udah bikin satu, mereka biasanya share ke komunitas. Habis itu cerita, kita udah punya nih gitu. Tapi ini biasanya dibikin limited, mungkin juga cuma 10 atau 20. Nah, yang mau kan kadang-kadang banyak. Jadi mesti diundi atau bilang kita pakai sistem raffle. Oke. Gitu. Jadi walaupun mau dibeli gitu, belum tentu bisa beli. Gitu. Jadi ya harus untung-untungan juga nih, ada faktor untung-untungan nih. Betul. Wah, ini sih tapi keren banget. Dan boleh cerita nggak sih berapa sih harga untuk custom baru nih barang ini aja satu? Oh, itu harganya kalau nggak salah gue kemarin beli sekitar 600 ribuan sebiji itu. Guys, tapi ya let me tell you, 600 ribu itu kalian udah mendapatkan custom loh. Custom ini bentuknya kayak gini. Dan ini tuh dikerjain manual. Betul. Sama si artisnya. Catnya maksudnya. Catnya, Wah, ini sih menurut gue ini keren banget. Ini adalah salah satu jenis esensi dari semua mechanical keyboard ini. Betul. Jadi kalau kita itu bagian yang menurut gue agak terlalu niche ya. Tapi kalau kita biasanya ngomong itu tipikalnya kita bisa ngeliat keyboard mungkin yang seperti ini. Contohnya ini adalah keyboard dari KBD Fans yang namanya KBD 67 Lite.
Ini kalau lu beli, lu harus beli ini dapat casingnya, dapat PCB-nya, jadi ada kayak papan listriknya gitu kan, dimana kita pasang switchnya. Tapi kita beli ini belum dapat switch sama keycap yang ada di atas ini. Oh gitu. Belum. Jadi berupa cuman casingnya aja sama PCB-nya. Jadi ini contoh yang udah gue bikin udah lengkap nih. Gitu. Iya. Ini total cost-nya itu bisa mencapai sekitar 2,7 juta. Wow. Gitu. Tapi keren ya. Ini untuk dari segi feel-nya dan dari beratnya juga itu ya beda sih, guys. Ini kayak setiap barang ini punya value masing-masing nih. Betul. Bisa kan coba itu. Ini enak sih. Tapi ini bisa kalau misalnya mau dipakai untuk gaming, dipakai untuk apapun, itu oke juga, recommended juga kan? Nggak masalah. Jadi konsepnya dari custom mechanical keyboard itu bukan cuma dari harga, tapi nyobain switch atau rasa yang kalau dipakai, mau itu gaming, mau itu typing, mau itu ngetik, itu yang enak di tangan. Fokusnya sebenarnya di situ. Jadi bukan kayak justifikasi kok harganya mahal sih, gitu. Tapi lebih kayak ih enak ya gitu. Iya. Karena istilahnya ketika itu rasanya enak, ya harga itu yang menjadi justifikasi karena kita mau setupnya seperti itu. Nah itu adalah esensi utama dari custom. Karena tujuannya adalah keyboard ini biasanya kan kalau kayak keyboard yang satu ini kan disolder. Ini switchnya bisa dicabut. Biasanya kita dengan istilahnya hot swap. Jadi kalau kita nggak suka, kita bisa cabut dengan gampang, cari varian yang lain, terus kita pasang lagi. Oke, jadi kalau katakanlah si ini dia tadi, betul. Aku mau pindahin ke sini, betul. gitu. Betul. Ukurannya udah pasti sama, cara ininya, maksudnya kadang-kadang ada yang sulit nih. Oh, kayak di bagian belakangnya gitu kan. Jadi kalau misalkan kita ngomong soal support, ini secara universal hampir bisa semua switch secara umum. Oke. Tapi memang kita harus lihat listnya karena kadang-kadang ada kompatibilitasnya. Jadi ada beberapa switch yang mungkin kayak ada taring plastiknya, jepitnya itu terlalu besar atau terlalu kecil, jadi nggak mau masuk. Iya betul. Tapi secara umum ini bisa menerima kalau switchnya cherry atau misalkan switchnya Gateron gitu, itu harusnya nggak ada masalah sama sekali. Karena switch ini kebanyakan dijual di marketplace macam kayak Tokopedia. Kita juga di komunitas ada beberapa vendor yang memang kerjanya juga jualan barang-barang parts untuk bisa membantu adanya bisnis custom ini. Oke, berarti ya tapi safe to safe sebelum purchasing something kayak yang custom bisa dikonsultasikan dulu aja ya sama si seller tersebut gitu loh. Bisa tentu saja. Atau bahkan yang paling aman adalah dengan masuk ke komunitas forum, karena kita udah begitu banyak, ada 45.000 member, dan gue yakin pasti minimal ada puluhan orang yang udah nyobain atau punya pengalaman lebih, jadi mungkin bisa tanya sebelum mau memutuskan untuk beli. Oke. Nah ini kan ada beberapa jenis nih ya. Ada keyboard yang aku tahu, aku baru tahu yang keyboard yang aku pakai ini tadi, yang aku intro ke Joe, dan keyboard yang biasa aku pakai untuk kerja nih. Ini biasanya aku pakai karena dia gampang, compact sih. Tapi apakah ini tuh sama nggak sih Joe sama yang sebelumnya itu? Oh yang ini? Yang ini? Harusnya sih itu sama sih. Oh gitu. Ya, cuma bedanya kan itu wireless supaya bisa connect tanpa kabel. Dan juga bisa dilipat. Oke, berarti ini memang benar-benar khusus secara function, ya udah lu cuman ini doang gitu kan. Betul. Lu nggak bisa do anything else sama itu. Betul. Ya kan. Nah kalau misalkan nih yang ini dari tadi gue perhatiin ini barang ini kecil banget nih. Kalau ini? Kalau jadi gini, salah satu yang unik dari experience custom mechanical keyboard itu kita juga bisa punya ukuran yang beda-beda. Jadi contohnya, makanya kenapa gue bawa beberapa keyboard ini. Ini adalah dari Cooler Master Pro M. Jadi ini desainnya sebenarnya adalah compact keyboard, dimana dia ngilangin arrow-nya. Arrow-nya nggak ada kan, jadi cuma ada number pad doang. Iya. Gitu. Tapi arrow-nya ini bisa di-double menggunakan function secara software. Jadi kalau dipencet ini bisa jadi arrow, kalau dipencet lagi bisa jadi number pad. Oke. Gitu. Tapi kan ini istilahnya representasi kalau misalkan ini keyboard yang besar. Kadang-kadang kita mau keyboard yang kecil, kayak tadi yang gue tunjukin, ini kan KBD 67. Ini bisa disebut dengan ukuran 60%. Jadi 60% itu biasa orang pengen kalau mungkin dia mau enteng, cuma pakai laptop, atau dia kepengen menghemat space di mejanya supaya nggak terlalu gede, karena kan keyboardnya besar kan kalau dibandingin. Nah, kadang-kadang kalau misalkan kita kreatif, ini kita bisa sampai dapat ukuran yang kadang-kadang dipakai buat ngetik nggak terlalu nyaman. Ini salah satu keyboardnya namanya adalah UT47, karena ini keyboardnya cuma punya 47 atau 50 keys. Ini space-nya kecil banget, cuma segini dong. Iya itu sih compact
banget ya intinya. Betul. Bahkan kalau kita ngomong yang lebih aneh lagi, di komunitas tuh ada keyboard yang benar-benar kepisah. Jadi sebelah kiri sama sebelah kanannya itu ada 2 board yang berbeda. Gitu. Ada juga keyboard yang bentuknya kayak sayap atau bisa kita sebut dengan ergonomic keyboard. Gitu. Jadi komunitas itu yang bikin seru adalah custom itu bisa mengcustom nggak cuma dari feel-nya, tapi bentuknya juga. Nah, ini jawabannya berat. Hah, berat ya? Ini kok ini seperti anak sulung ya? Nah, jadi ini adalah custom mechanical keyboard pertama yang bisa dibilang gue build sendiri. Bisa tebak nggak kira-kira gue ngabisin berapa buat keyboard ini? Berapa guys? Coba kira-kira. Patokan deh, lu beli keyboard ini berapa? Ini dulu banget ya, dulu Iya. banget. Terus gue juga nggak tahu di mana siapa, gue beli dari temen gue sekitar 23 harusnya ini tuh baru sekitar 50 sampai 100 ribu. ya. Menurut lo berapa ya kalau perbandingan? Kan udah lihat nih ada pegang beberapa keyboard. Buat patokan. Ini Color Master, ini harganya terakhir di pasar tuh sekitar 1,7 juta. Oke, dengan keadaan seperti ini kan? Iya, betul. Tapi ini lu custom semua kan? Custom semua. Kurang. Serius? Kurang. Oke, naik dikit. Kurang banyak atau kurang dikit? Kurang banyak. Oke. Iya. 6, 7. Gue sebut nih angka semua. 8. Serius? Wah guys. Coba, nih aku coba angkat ya guys ya. Ini perbedaan sama yang ini. Ini aku masih bisa. Atau yang ini lah mungkin yang besar. Ya, ini kan kecil nih ya. Oke, ini ukurannya. Gue masih bisa angkat. Ini 2 tangan. I mean, seberapa? Ini isinya apa? Ini gimana gitu loh? Kenapa bisa end up untuk mengcustom keyboard ini? Nah, jadi sebenarnya alasan gua mau bikin custom ini cuman gara-gara gua udah belajar cukup banyak di komunitas. Tapi belum nemuin keyboard custom pertama yang menurut gua kayak menarik untuk gua milikin. Oke. Karena komitmennya gede, ini total aja gua ngabisin 8 juta. Oke. Ya kan, gitu. Tapi akhirnya gua nemu karena abis ngobrol sama komunitas, gua keracunin tuh sama salah satu member gua yang namanya Buntara sama Kresna. Gitu. Nanti videonya bisa dilihat di channel gue akan bikin cerita lengkap untuk proses gue sampai ngabisin segini banyak gitu. Tapi kalau kalian perhatiin itu mungkin ada memperhatikan sesuatu yang ini enggak noticeable gitu mungkin. Ini dari secara desain aja tuh udah beda daripada yang lain sih, jujur. Dan kayak positioning. Ada yang aneh enggak? Kayak layout. Ya, jadi ini keyboard yang bisa disebut dengan WKL. Jadi ini Windows keyless. Jadi zaman dulu keyboard itu kalau dibikin belum ada patokan pakai operating system apa. Jadi benernya tuh nggak ada Windows. Jadi sebenarnya adalah terinspirasi dari layout tradisional dulu yang dikembalikan lagi ke layout keyboard custom zaman sekarang. Oke, jadi secara layout ini super klasik. Betul. Wah. Tapi perhatiin nggak kayak dari keycapnya tuh ada tema tertentu gitu. Iya, kayak ini kayak Japanese. Ini ada Japanese kanjinya, tapi Yeah. basically ini keycap yang bertemakan dari salah satu video game bernama Persona 5. Oke. Gitu. Jadi konsepnya dari awal tuh gue memang mau bikin keyboard yang temanya Persona 5. Jadi gue sampai beli keycap saat ini sama desktopnya juga yang matching juga. Terus gue cari mousepadnya yang matching juga, mouse. Terus kayak nanti gue bakal bikin satu setup terus difoto gitu. Karena biasanya bagian dari komunitas itu kalau kita sharing, kita juga suka flexing kadang-kadang. Jadi kayak Iya, ini kan koleksi gue udah ngerjain dari nol ya kan. Betul. Gue pengen nunjukin Betul. dong. Nah, kalau untuk beratnya, kenapa ini berat banget? Soalnya ini keyboard biasanya untuk bisa memberikan rasa yang enak, biasanya orang tuh kepengen bikin yang beratnya itu. Jadi kalau diketik itu nggak goyang-goyang. Karena walaupun ini bodinya besar, ini tuh dari plastik, jadi kopong. Oh. Gitu. Sedangkan ini udah keyboardnya berat, ini juga dikasih pemberat di bawah. Yang kuning ini pemberatnya. Makanya yang bikin keyboard ini cukup. Berarti kok nggak salah sekitar 3 kiloan deh. 3 kilo. Gue lupa sih, gue nggak nimbang persisnya. Make sense. Gitu. Jadi tujuannya itu adalah selain untuk berat, itu juga istilahnya nanti bakal naruh
Materialnya juga ngaruh karena ini nggak menggunakan plastik kan. Jadi biasanya tuh plastik itu suka memberikan suara pantulan. Jadi kalau misalkan dicek ke bawah gitu, biasa memberikan suaranya tuh yang agak cempreng gitu. Biasa kalau orang keyboard udah bikin custom, mau suaranya tuh yang kayak tok. Jadi ini bisa tag gitu kan. Ini mau yang tok. Jadi bunyinya tuh lebih halus gitu, lebih teredam gitu kan istilahnya gitu. Ini jujur bunyi memang enak banget sih. Ini kayaknya paling yang ini aja masih. Betul. Karena ini juga bisa dibilang ini dirakit dari akrilik yang dipotong. Iya betul. Gitu, dan ini juga di tengahnya itu banyak space. Jadi semakin banyak space yang kosong, semakin ada chances untuk bisa memberikan. Dan dari keycapnya sendiri juga ngaruh. Menurut lo, kalau gue beli keycapnya aja yang ini harganya bisa kena berapa? Yang ini nih? Iya, kan tadi gue udah bilang nih total 8 juta nih. Iya. Keycapnya kira-kira berapa? 2,5? 2,5? Iya. Iya bener sih. Oh iya, kira ada yang tembak guys, gak usah tembak sungguh, gue udah gak tahu lagi harga bakal berapa. Jadi keycap itu selain tampilan tentu saja kan, gitu, itu profilnya itu pengaruh. Jadi kan kita kan kadang kalau ngetik itu kan bisa perhatiin keyboard itu kan punya tendensi untuk bisa miring. Ya, gitu. betul. Ketinggian setiap, betul. Jadi ketinggian setiap keycapnya itu yang bikin rasa pengalaman ngetiknya itu beda. Karena kalau bisa diperhatiin itu ketinggiannya itu ini agak punya flat curve yang beda. Kalau diperhatiin kayak kasat mata nggak terlalu jelas, tapi kalau dipakai ngetik itu bakal berasa gitu. Oh, ini rasanya lebih beda ya, jalur yang row keduanya lebih rendah gitu, atau row ketiganya lebih rendah gitu. Oh iya ya, ini beda banget sama yang ini nih. Tingkat ketinggian ini aja bedanya lumayan loh. Betul. Ini jadi, kan kayak nggak terlalu gitu kan. Iya. Jadi tujuannya tuh supaya kita tahu ini ada kayak dinding kayak oh ini udah di atas. Iya. Gitu. Ini udah number gitu. Betul. Kan. Nah biasanya tuh kalau di custom itu keycap pun juga punya lebih dari 10 layout yang berbeda. Jadi ada yang semuanya rata. Contohnya kayak gini, ini semuanya rata. Gitu. Ada yang layoutnya cukup normal, ada yang ini kalau keycap namanya keycap GMK, ini punya layout cherry yang bisa dibilang cukup nyaman untuk ngetik. Gitu. Penasaran gak bentuknya kayak apa? Nih guys, saya kasih tunjuk. Dari pinggir itu mereka tuh kayak sedikit doang, ini kan ini ada sedikit bagian yang memang dari layout sininya tuh lebih tinggi. Dan posisinya ini juga lebih tinggi sedikit, tapi masih kayak rata gitu loh. Sedangkan yang ini tuh, nah, udah dari layoutnya sendiri kayak begitu. Dia yang bawahnya ini lumayan tinggi. Bagian numbernya sama bagian ini tuh punya ketinggian yang bener-bener beda-beda, yang ngebantu kalian itu tuh buat ngetik secara optimal gitu loh. Jadi ya udah, gue sih kayak ngerasa dengan ini gue akan lebih less salah-salah. Kalau gue sih pakai keycap ini ada improvement ngetik sih gitu. Berasa gitu kan. Gue demen ngetik lumayan cepet. Jadi kalau misalkan di komunitas pasti banyak tahu deh. Gue suka share kayak kalau gue habis dapat keyboard baru, terus gue bisa mencapai kecepatan baru, terus gue bisa langsung post gitu di komunitas. Oh oke. Gila ini keren banget. Ini by the way itu colokannya apa ya? Kok? Oh, jadi gini, biasa kan kalau kita punya keyboard, kita punya colokannya kayak kabelnya langsung gini kan? Iya nih. Atau biasanya kalau zaman sekarang keyboard zaman sekarang bisa dicabut, tapi ada kayak colokannya gitu kan, micro USB atau USB Type C atau mini USB. Nah ini sebenarnya kalau mau lebih estetik, ini ada colokannya. Oh ini. Jadi ini adalah satu kabel yang gue juga desain khusus untuk melengkapi tematik keyboard ini. Jadi kabel ini dibikin sama maker lokal kita namanya Kang Setro. Jadi dia kerjanya bikin kabel custom kayak gini, dimana orang tuh bisa bikin ini namanya coil cable. Jadi coil cable ini sebenarnya bukan kayak kabel telepon untuk ditarik, emang bisa. Tapi tujuannya ini sebenarnya buat estetik. Jadi kalau di foto terus kayak ada keyboard terus ada coilnya di atasnya. Nah, sama ini menggunakan yang namanya colokan aviator. Jadi sebenarnya colokan lama. Jadi ini tujuannya tuh lebih ke arah estetik pak, nggak bikin kayak lebih canggih atau apa. Karena ujung-ujungnya juga kita tetap coloknya ke USB lagi. Gitu. Tapi yang bikin estetik itu adalah gue bisa pilih ini sarungnya, patternnya yang kayak gimana. Jadi gue pilih yang benar-benar warnanya itu setematik sama tema persona gue. Terus gue bikin coil sama gue tambahin aviator. Wow. Gitu. Lu nge-custom ini ya nih semua sampai kabel-kabel tuh membutuhkan waktu berapa lama sih? Total project ini gue jalanin itu dari akhir 2019 dan ini baru jadi itu sekitar akhir 2020 karena nungguin part satu-satu. Jadi pertama gue beli bodinya dulu sama PCB-nya,
gue beli keycapnya itu baru datang bulan Oktober, sekitar 8 bulan dari pemesanan. Terus gue custom kabelnya lagi, habis itu gue proses switchnya itu untuk disolder lagi ke maker ada di komunitas. Terus akhirnya udah jadi semuanya, ya ini jadi. Dan ini biasa lu pakai buat apa aja nih? Kan lu punya banyak koleksi nih. Khusus anak ini lu pakai buat apa aja? Ini sih lagi terakhir gue ada di meja gue. Oh, jadi ini memang main nih, main. Iya, ini 3 bulan terakhir ada di meja gue. Gitu. Jadi kadang-kadang kalau ada review gue ganti gitu kan. Tapi karena ini berat banget, gue malas geser. Biasanya itu ini di meja gue. Jadi kayak ya buat kerja, ya buat main game, ya buat ngetik biasa aja gitu. Nah, lu untuk memulai hobi ini nih, kan komunitas tadi start dari 2013. 2014 Pak. Lu nya sendiri baru masuk kapan? Sekitar 2019 juga sih. 2019-an. Jadi sebenarnya niatnya itu untuk riset, karena kan gue pengen review barang. Kan nggak mungkin dong kalau gue review barang tapi gue nggak ngerti ilmunya lebih lanjut. Iya. Kan? Tapi bisa dibilang gue udah di masa dimana gue setengah review, setengah riset, setengah kecemplung, setengah kilaf, ya gitulah semuanya. Setengah jatuh cinta. Iya. Suka sama jatuh cinta itu udah beda, guys. Ya. Nah, dan menurut lo nih, hobi ini bakal jadi hobi jangka panjang apa enggak? Nah itu yang menarik, karena bisa dibilang komunitas ini kan tadinya tuh muncul dari kecil-kecilan, ya kan? Terus membesar gitu kan. Bisa dibilang tuh kita dapat arus datang baru. Ini karena pandemi. Karena dengan pandemi semua orang di rumah. Dan semua orang di rumah artinya mereka punya kesempatan, punya untuk penghasilan lihat sama duit ekstra. Jadi akhirnya kita tuh dapat kayak wave orang baru gitu, baik yang baru keracunan keyboard beli yang kayak mungkin yang udah jadi semuanya gitu kan, atau bahkan sampai yang kayak begini ternyata banyak ternyata gitu yang demen bikin jutaan gitu. Ya saya mau keluarin duit gitu. Oke, ya namanya juga untuk hobi pasti lu ngerasa ini worth spending banget ya kan. Betul. Apalagi lu nggak bisa dapetin ini di pasaran. Biasanya lebih ke arah jumlahnya yang limited. Contohnya kayak artisan itu, biasa kalau kita bikin keycap seperti ini atau body seperti ini, jumlahnya itu biasanya terbatas. Jadi nggak ada kepastian apakah ini akan diproduksi lagi setelah dibikin 100 yang pertama, 300 yang pertama, 500 yang pertama. Ini aja gue kebetulan beruntung. Jadi keycap Persona ini udah pernah jalan sekali. Oke. Gue waktu itu pas masuk udah lewat. Ini ada run yang kedua, makanya gue bisa beli. Jadi lu ikut di yang kedua itu? Iya, kalau enggak, gue nggak mungkin beli dapat ini dan gue harus beli yang namanya di aftermarket. Dan biasanya orang kalau beli aftermarket itu ngeset harganya ya suka-suka dia. Karena harga 2,5 juta kalau barangnya cuma ada 300, dia mau jual 4,5 juta, ya kita tinggal mau beli apa enggak. Iya. Gitu. Betul. Nah tadi kan bicara soal kayak ada nggak sih di komunitas lu itu tuh yang ngejual barang-barang ini tuh, ya nih gue udah pakai nih, jadi ya kan gue jual nih, tapi maksudnya tuh seberapa gede gitu loh peminatnya, kayak barang-barang ya katakanlah barang secondnya gitu. Oh oke. Jadi sebenarnya kalau kita ngomong soal jual beli, mungkin gue ngomongnya dari vendor dulu ya. Ya. Itu tuh sebenarnya udah banyak banget. Salah satu orang yang memulai komunitas ini yang biasa disebut dengan Handy itu punya toko terlama yang suka jualan di komersil, bahkan dari dulu bikin pakai website sendiri namanya mechanicalkeyboard.co.id. Dia salah satu seller tertua yang juga salah satu pencetus si komunitas ini sendiri gitu. Tapi sekarang dengan banyaknya keinginan orang untuk belanja keyboard dari luar, contohnya kayak keyboard ini nggak bisa nih kayak beli keycap ini dicari di Tokopedia. Ini harus beli dari satu website di luar yang belanja, dan belanjanya nggak pakai currency Indonesia, mungkin harus pakai PayPal atau mungkin pakai harus kartu kredit. Nah kita sekarang punya lebih banyak vendor untuk bisa mengakomodir kalau mau belanja kayak gini. Contohnya yang paling dekat Kresna sama Buntara yang bikin gua racun keyboard ini, mereka dua-duanya adalah vendor. Jadi Kresna itu punya toko yang namanya Plus KB, di mana dia jualan part-part kayak switch atau mungkin bantuin grup buy untuk beli keycap. Dan Buntara juga punya vendor namanya Acit & Co. Jadi biasanya dia itu ngambil satu barang-barang yang mungkin kelasnya lebih limited. Kadang-kadang tuh ada body keyboard yang dibikin tapi cuma ada 15, terus yang rebutan 1000 orang. Cuma 15 ya, bodinya? Iya. Gitu. Jadi cuma dibikin 15. Gitu. Ya udah, walaupun harganya berapa juta pun juga ya orang bakal beli. Dan kadang-kadang dijual beli itu barang-barangnya tuh kalau kita ngomongin soal barang-barang mungkin brand yang biasa kita sebut kayak
ada Vortex Series atau mungkin ada Leopold gitu, ada Neuer. Itu kan rata-rata keyboard yang udah jadi seperti ini rata-rata harganya sekitar dari 500.000 sampai 2 juta itu ada. Tapi kalau custom itu kadang-kadang range kita bisa masuk sampai minimal tuh 2,5 juta deh baru kita masuk ke custom. Jadi kadang-kadang orang kalau beli barang, kadang-kadang beli switchnya lebih, terus nanti sisanya dijual ke FJB. Atau mungkin dia udah beli switchnya dulu, terus dia nggak suka, dia jual di FJB gitu. Jadi kita sendiri di komunitas juga ada FJB-nya gitu, baik di Facebook maupun di Discord gitu. Jadi vendor kita ada, market second-nya juga ramai banget. Jadi kalau misalkan kita mau nyobain tapi budget kita terbatas, itu bisa hunting dulu lah, bisa hunting dulu. Oke, ya mungkin kan ada yang mau coba-coba dulu nih, nanti gue coba dari yang mungkin dari segi kosmetiknya gitu kan. Betul. Tapi dari segi kalau misalnya custom kayak gini nih, lebih populer dari segi function atau lebih dari segi kosmetik? Biasa kalau kita ngomongin soal keyboard, orang lebih suka tuh pasti kalau udah spending itu kosmetik. Karena pada satu titik tertentu kayak switch itu kayak nanti abis nyoba-nyoba bakal nemu ya kurang lebih sukanya ya linear, kurang lebih ya sukanya clicky. Tiap orang beda nih. Iya, tinggal gimana kayak bikin tampilan kayak keycapnya bosen, mau dong yang warnanya mungkin biru sama kuning. Mau dong yang temanya misalkan lagi ngetren sekarang game apa sih, Genshin Impact. Mau dong yang keycapnya kayak kecil gitu misalkan. Gitu. Nah, biasa orang tuh mau nyari keycap itu yang temanya sesuai dengan apa yang lagi mereka suka. Gitu. Contohnya waktu itu ada keycap yang berbasis dari tim Lakers, ada warnanya kuning ungu. Ya itu, jadi itu apakah nama performa, nama yang enggak juga kan warna doang gitu. Tapi maksudnya orang biasanya kalau udah di titik itu spending pasti udah buat estetik gitu. Oke, itu termasuk tuh kalau misalnya kita nemu kayak keyboard yang kayak apa ada lampu-lampu gitu kan suka ada tuh sekarang. Oh, lampu, oke. Iya, yang kayak ada LED-nya ya di bawahnya ya. Kalau pencet dia bisa. Ini juga sebenarnya ada RGB-nya, cuman kan ini kita lagi nggak ada komputer. Ini sebenarnya masing-masing satu keyboardnya ada RGB-nya, cuman karena casingnya nggak nembus, jadi cuma bisa lihat dari atas doang. Oke. Gitu. Wah, keren banget ya. Ini Jo, boleh nggak sih kasih tahu ke kita berapa sih per each? Ini kan kita udah tahu ya, sudah. Tapi ini disebut lagi, boleh disebut lagi. Tapi ini terus yang ini juga 4 ini deh. Dari yang paling kecil deh. Kalau yang ini total gue ngabisin itu kayaknya hampir 1 juta deh. Hampir 1 juta. Jadi waktu itu gue beli boardnya dari maker lokal juga namanya Pixloop. Dia bikin sama casingnya udah dapet sama switchnya itu 500.000. Gue beli switchnya sekitar 300.000 sama pajak shipping yang kita anggap aja sejutaan lah. Oke. Gitu. Nah kalau keyboard yang gue bawa ini adalah contoh keyboard kalau kita beli jadi. Jadi istilahnya kita dari kardusnya udah kita nggak bisa pikirin udah jadi. Ini juga ada lampu RGB-nya masing-masing satu-satu. Nah ini namanya Cooler Master Pro M. Ini harganya kalau nggak salah pas di market itu sekitar 1,5 4,7. Oke. Cuman ini udah discontinue, jadi ada penerusnya yang baru. Jadi termasuk yang lama. Oke. Gitu. Biasanya kalau berapa ini kayaknya 2-3 tahun yang lalu deh. Oke. Udah cukup lama. Jadi biasanya keyboard seperti ini walaupun udah angle, kalau misalkan angle-nya kurang, dia punya fitur kayak misalkan ya ada kakinya bisa dilipat. Gitu. Jadi bisa bikin angle lebih tinggi. Terus yang biasanya cukup tipikal yaitu istilahnya ada RGB-nya. Sama biasanya ada tombol-tombol yang bisa digunakan untuk media control. Jadi bisa pause, bisa next gitu. Jadi biasanya orang suka nambahin ini. Nah kalau misalkan ini adalah keyboard custom pertama yang gue lagi pakai untuk bisa nyobain switch baru. Ini namanya KBD 67 Lite. Ini kalau nggak salah gue beli casingnya sendiri semua sama packaging itu dapat 2 juta. Switchnya sama keycapnya tuh mungkin total ini jadi 2,7-2,8 lah. Kalau build ini ya persis ini pakai switch JW karet sama ini pakai keycapnya Taihao yang cubic profile gitu. Oke. Dan ini tadi si anak kesayangan. Betul. Ini harganya sekitar 8 juta. Tapi namanya hobi sih guys. Kalau misalnya udah nge-collect, aku juga ngerasain nggak ada ya batasan untuk itu. Oh iya, tentu saja. Pokoknya yang kita mau pasti best quality lah. Gitu. Betul. Kan? Dan istilahnya yang lebih menyenangkan adalah kita nggak pernah tahu apakah harga itu menjustifikasi sesuatu itu lebih bagus atau enggak. Makanya kenapa di komunitas itu kita selalu mencoba untuk beli kalau kita penasaran, karena kita nggak bisa jelasin hanya dengan review kalau keyboard ini bagus. Karena rasa ini cuma bisa dicobain kalau kita bener-bener pegang keyboardnya.
Betul. Nah kalau misalkan nih, gue pengen nyoba ikutan. How to start? Nah ini kan jadi gue share sedikit nih ya sama lu. Gue tuh pengen juga sebenarnya gue objektifnya adalah nge-upgrade PC set gue. PC set nih guys gitu. Tapi mungkin bisa start dari komponen ini dulu nih berhubung lagi kita bahas. Oke. Ada rekomendasi nggak sih? Jadi kayak bisa mungkin merek tertentu atau price range yang mungkin bisa gue kira-kira itu berapa, yang kayak gitu-gitunya. Jadi buat cewek, tolong dikotakin. Sebenarnya caranya ada dua. Jadi cara yang pertama tuh adalah biasanya kita bisa beli keyboard dari brand yang udah ada, yang udah jadi ini. Terus biasanya kita customisasi mungkin keycapnya aja. Gitu. Jadi kita cari yang switch kurang lebih kita suka, gitu kan. Itu range harganya tuh bisa berkisar dari sekitar 1 juta sampai 1,5 juta itu cukup oke lah untuk starting. Gitu. Jadi kalau misalkan yang mau warna-warna yang bagus itu kayak Leopold itu punya warna yang bagus. Habis itu kalau mau yang warnanya lebih pastel, Darrow terakhir lagi bikin keyboard 10 keyless yang tematiknya tuh warnanya ungunya lucu, ungu pastel, biru pastel gitu. Jadi mungkin kalau itu udah cocok, mungkin nggak usah beli-beli keycap lagi. Tapi kalau misalkan mau masuk yang sedikit lebih custom, gue sarankan tuh bisa dimulai dari model yang kayak KBD67 ini. Kurang lebih harus siapin budget tuh kurang lebih 2,5 ke atas lah. Kita anggap 3 juta dan kita bikin keyboardnya itu yang switchnya kita suka feel-nya gitu. Habis itu cari keycapnya tuh mungkin yang warnanya bisa cocok gitu. Oke, jadi gitu teman-teman. Hari ini pembahasan kita mengenai mechanical keyboard. Dan thank you banget Jo udah ngebantuin kita, Jojo dari Digital Essence. Jo, boleh share juga dong ke teman-teman sekalian ini sosial medianya komunitas dan YouTube-nya Jojo sendiri. Boleh. Jadi kalau misalkan kalian pengen tahu atau belajar soal keyboard sebelum khilaf, kalian bisa masuk ke namanya Indonesia Mechanical Keyboard Group. Nanti link di dalam grupnya mau Facebook, Discord semua ditaruh di video deskripsi di bawah. Tapi kalau misalkan kalian pengen lihat review-review peripheral sebelum belanja, gue juga bikin reviewnya di channel YouTube gue. Kalian bisa search di YouTube namanya Digital Essence atau seperti biasa juga linknya bisa ditaruh di bawah. Jadi kalau kalian mau nanya soal khilaf, tanya dulu di forum. Masih mau nonton reviewnya di channel gue juga ada. Oke, jadi sampai ketemu lagi buat teman-teman sekalian di review-review kita yang berikutnya ya. Bye!